Ba mangko ndak bisa abih narkoba ko, Pak. Nyo ado oknum nan sato manggaleh. Siko Kapolda na dulu lai takana, Pak. Ha, tu nyo. Tungkek nan mambawa rabah. Iyo kan? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah sakik pulo. Amak na lah dapat pantun ambo tu, jan maangguak-angguak deh. Dokter maubek tu lah banyak lo nan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, jalannyo rancak basimpang duo. Sia apak-apak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Indak jo kareh aminnyo. Kareh lah aminnyo lai. Lai ingin ibu masuak sarugo? Amin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidaw wa mubasysyiraw wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baitul Hikmah, Kelurahan Rimbo Kaluang. Yang kita hormati Bapak Camat, Bapak Lurah se-Kota Padang yang malam ini diundang menghadiri acara ini. Semoga yang dalam perjalanan selamat sampai di sini, yang telah duduk jangan lupa iktikaf, supaya duduk kita ini berpahala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang kita hormati Bapak RT, Bapak RW, niniak mamak, angku datuak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan, nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jo lawang basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Bapak-bapak, ibu-ibu, nan jadi datuak, nan jadi pangulu, simakan kecek ambo tu. Lai tadanga dek Apak tu? Jadi, niniak mamak tu ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Urek tunggang pucuaknyo bulek, dahan rampak, buah labek makanan anak kamanakan. Di kalau ado datuak nan panjua tanah, tu Datuak Galadia tu. Inyiak ngangak namonyo. Bukan niniak mamak. Ya kan? Karano apo? Anak kamanakan batambah kambang. Maka dunia ini semakin sempit, jangan kita jual tanah kita. Kemudian nan kito hormati bana alim ulama. Baliau adalah nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Bagaimana melestarikan ulama ini jangan terputus? Ibu-ibu muda yang anaknya sudah tamat SD, motivasilah anak kita itu untuk masuk ke pesantren. Kemudian yang tidak kalah pentingnyo lai, kalau untuk jadi ulama, jangankan dari SMP, Pak. Dari sanawiyah sajo man ndak bisa. Kenapa? Di sanawiyah dengan man tu ndak ado mangaji nahu saraf. Ndak ada. Ndak ada mangaji kawaid. Sedangkan kitab-kitab berbahasa Arab itu memerlukan keahlian ilmu alat yang disebut nahu, saraf, atau kawaid. Iya kan? Ha, jadi, jan ado lo awak berprasangka, tapangaruah jo urang kapia. Jan pai lo anak sekolah ka pesantren lai, sinan marakik bom, jadi teroris nyo beko. Oh, jangan. Ndak ada itu. Itu isu bohong orang kafir agar ulama ini habis. Ya kan? Nah, jadi motivasilah anak kita sekolah di pesantren. Pak, malam patang kami mengaji di Surian. Ada anak cucu kita yang ngaji, hebatnya, mudah-mudahan cucu saya ini seperti itu pula. Sekarang dipakai orang jadi imam di Dubai. Urang Surian Solok, di ma jadi imam? Di Dubai. Jadi, kalau kita mendalami agama, yang akan menggaji kita Allah. Ambo ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Karena kepandaian sedikit berceramah, dimasuakan urang ka video, akhirnyo viral. Mako rato-rato urang Islam di Indonesia, di ma kotanyo, lah labiah dari gak sapatigo nan maundang ambo mangaji. Ka Bali, ka Lombok, ka Kalimantan. Ko ado nan ka maundang ka Japang. Ah, nan berkesan ambo mangaji kalua ko, Pak. Nan basanda-sanda di dindiang ko ndak ado urang mandanga kaji sinan. Duduak siko sadonyo. Aduh. Iya kan? Labiah-labiah di Brunei, tertib. Bab itu, basanda tu capek mato lalok. Iya kan? Karena sero pungguang. Iya kan? Bapak-bapak, ilimu ambo kurang tu nyo. Tapi mungkin ada sesuatu yang ingin orang mengundang saya ke tempat tinggalnya. Ka Australia sewa pesawat 9 juta, Pak. Dibawa lo anak ciek 18 juta. Pulang baliak 36 juta. Honornyo agiah jadi jo dolar, ndak samo jo rimbo kaluang kan. Iya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Atu. Iyo, itu garah ambo sajo tu nyo, jan masuak lah, masuak ati. Iya kan? Nah. Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Nah. Jadi, teruskanlah pendidikan anak mendalami Al-Quran. Ado lo ciek urang Sunda, itu jadi imam di Qatar. Nan biaso urang Sunda ko jaipongan pandainyo, Pak. Iya kan? Tapi zaman baraliah, maso batuka, mereka itu hijrah. Mereka dapat hidayah, ya kan? Karena jaipongan tidak akan membawa ke surga. Tapi kalau anak seperti cucu saya tadi ngaji, inyo azan tadi manangih. Baa mangko dapek irama azan sarupo itu, baa mangko rancak suaronyo. Sadonyo, Pak, batandiang azan jo inyo, kalah, Pak, sadonyo. Kalah. Ah, bagaimana? Karena kebiasaan sudah terdidik seperti itu. Nah. Iya kan? Baa mangko apak taruih jo sudah sumbayang Isya ka lapau badomino, dek kebiasaan. Lah sagaek ko badomino jo karajo lai. Lai ka ado badomino tu takana malatakan batu tu. Subhanallah. Walhamdulillah. Tak mungkin. Ya kan? Jadi awak lah gaek-gaek ko maulang-ulang hafalan lah. Ado kito mahafal Quran, nah, sudah sumbayang Isya diulang-ulang hafalan tu. Sudah tu barulah lalok. Ya kan? Nah, kemudian nan ambo hormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Urang nan arif bijaksano, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Salah satunyo dilaporkan dek Pak Pangurus ka ambo tadi, baiko kito dijamu dek bundo kanduang sudah mangaji, Pak Ustaz. Ado soto, ado kolak, kato. Iyo tu, Bu? Ha. Masuak sarugo je lah bundo kanduang. Kalau ambo beko lah ka tangah itu, kok disuruah ambo mampabasuahan makan, ambo pabasuahan. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah soto nan taedang, abihan jo kuah-kuahnyo. Ah, urang ko ndak ka babaso ko doh. Karano dek ado tadanga makan siko, ndak makannyo di rumah. Ya kan? Kalau makan di rumah tu manumbok nan ndak cabiak awak lai. Ambo lah ambo sangajo ndak makan tadi, Pak. Ya kan? Nah, karano ambo lah dapek kaba ado jamuan makan. Jadi, baiko kalau nyo pabasuahan awak di sipangka ko, Pak. Jaweknyo pendek sajo supayo paruik awak capek kanyang. Dari Pitalah ka Batipuah ari gampo, di Padang Panjang sadang ka sawah, ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Ha, itu sajo beko kalau lah ka tangah beko, tapi beko. Jan kini. Kini mangaji lo. Kalau makan nak kini sasak, sasak angok. Malam kini kito mambaco sejarah Nabi Isra Mi'raj. Ya kan? Banyak kini kajian-kajian, ya kan? Itu karajo bid'ah. Ndak ado disuruah Nabi. Ambo jalehan iko ko, supayo kito nanti jan salah samek. Kalau kito maulang tahunan, nah, ulang tahun Isra Mi'raj tu, itu bid'ah. Karano ndak ado hadis mengenai ulang tahun. Ulang tahun tu hanyo urang Kristen. Nah, tapi awak lah tabao-bao. Amal lagu lo tu, babuek kue basalai lilin di ateh. Ha, tu itu, itu. Tu ambuih lilin tu beko. Tabang jo iman-iman sudah. Iya kan? Yang ada hadisnya mengingat mati. "Aktsiru dzikra hazimil ladzati ya'nil maut." Itu kata Nabi, "Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati." Jadi, dengan mati, hilang kelezatan hidup. Ya kan? Tapi, kalau kito baco sejarah Nabi, baa turunnyo salat, baa kesempurnaan salat, baa jalan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, baa perjalanan Nabi ka langik, itu namonyo taklim. Mempelajari kembali, karena Nabi itu kedatangannya rahmatan lil alamin. Kalau ndak dibaco sejarah Nabi ko, sasek awak, Pak. Tapi jan diulang tahunkan. Itu sajo. Tapi kalau ulang tahun Isra Mi'raj, iyo bid'ah tu. Iya kan? Tapi mambaco Isra Mi'raj untuk dipadalam di awak, a mukasuiknyo. Iya kan? Itu kalau ado jo urang mangecek bid'ah, ha, buliah awak badebat jo inyo. Kalau ndak dibaco sejarah Nabi, kecek urang Minang, ha, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Ah, itulah nyo tinggaan dek Nabi sadonyo ka kito palajari. Iya kan? Kalau kita tahu sejarah Isra Mi'raj ini, Pak, kita baca, ndak ado urang nan ka parabo dalam iduik ko doh, Pak. Bab itu, dia akan sabar. Kenapa? Musibah yang menimpa kita sekarang belum seberat musibah yang menimpa Nabi. Kito baco saketek Nabi Ayub, ya. Nabi Ayub bara tahun sakik, Pak? Bara? 17. Baulek badan tu, bananah, abih dagiang. Liau ndak mintak sehat doh. Cuma mambana se ka Allah, curhat kecek urang kini, "Ya Allah, ambo sakik, tapi Engkau Zat yang Maha Pengasih dari yang pengasih. Ambo mohon jan sampai lidah jo ati ambo dimakan ulek. Kalau nyo makan ati jo lidah ambo diulek, baa kecek ambo zikir lah, ya Allah." Nan lain abih diulek tu, Pak. Ayub nan kini satangah hari dek batuak baru lah pai ka puskesmas. Ini ibu-ibu dan bapak. Aduh, sabarnyo Nabi Ayub. Sudah sakik, perlu rawatan istri, istri ampek urang mintak carai batigo. "Ayub, ndak ado nan ka kami arok dek ang ko, ayam ang ndak batalua lai, badan ang lah sakik-sakik," cek. "Carailah kami," cek. Apa kata Nabi Ayub? "Alhamdulillah. Ambo sabananyo ingin mancaraian kalian. Tapi kecek Allah, kalau alasan ndak tapek, bergetar aras. Cerai itu halal, tapi dibenci Allah. Tapi kalau lah gugua di tampuak, jatuah di tangkai, dek kalian takananyo, alhamdulillah. Cuma pitaruah ambo, kalau lah sampai idah diak, balaki dih, sabab kalian janda muda baru. Jan kalian carai jo ambo beko indak balaki," cek. "Elok jo kacang bajunjuang, jaleh buahnyo ka tumbuah," cek. Lai tadanga dek kalian kecek den tu, tu? Kalau nan mudo-mudo balaki lah, jan marando. Ikan ko mati laki, ndak balaki-laki lai. Tapi kalau lah gaek sarupo ambo ko tu baa lai. Ambo ibo ati ambo tadi, ah, kecek Pak Camat, "Kami datang beserta istri." Pak Lurah beserta istri. Ya kan? Ambo istri ambo lah mati, sia nan kirim. Gantinyo indak dapek sampai kini. Lai ado di Rimbo Kaluang ko. Banyak. Ya kan? Ah, sudah tu diasiang lo ka dalam rimbo. Takuik urang panyakik ko manular. Tapi ado istri lo yang sorang lai, namonyo Rahmah, namo sarancak, Pak. Inyolah nan marawat Nabi Ayub. Akhianyo dek sabar Nabi Ayub ko, disuruah dek Allah minum aia putiah ko. Dirantakan kaki ka tanah, kalua mato aia. "Minum," kecek Allah, "minum." Sudah tu nyo mandi jo itu, sehat panyakik ko sakali. Ndak lamo doh, Pak, satahun lah barasiah kuliknyo. Dek nyo karajonyo manggaleh, saudagar, mulai lo nyo manggaleh baliak. Nabi Ayub ko, 2 tahun sudah tu lah kayo lo nyo baliak. Ah, mandakek jandonyo nan tigo tadi. "Da Yub. Mohon maaf kami yo, Da Yub. Sabananyo kami dulu terlanjur mintak carai, andaknyo kami rawat Da Yub. Ndak dapek di kami laki doh, Da Yub, sajak pisah awak. Tarimolah kami baliak," cek. Ah, kecek Nabi Ayub, "Alhamdulillah. Pado mancari raso lain lo ambo, bia kalian se ambo tarimo." Apo ka saba urang tu, Pak? Kalau ambo tu, ambo bae carai sarumpun batuang. Padusi kurang aja tu. Kutiko awak sakik nyo mintak carai, lah sehat, lah kayo, mintak baliak lah. Iya kan? Jan ditiru itu ndak. Lai tadanga di kalian tu. Iko kutiko suami sehat se awak uda-udai, lah sakik nyo diusie. Kama laki-laki kalau lah gaek badan sakik-sakik ka pai, istri mausie, dunsanak lah punah. Kama ka lalok lai? Melihat kesetiaan pasangan hidup setelah lama sakit itulah, Pak. Kalau Apak sadang banyak pitih, ya kan? Garam sadang babingkah, ya kan? Tampuak sadang bagatah. Atau banyak urang nan ka paguno adonyo. Tapi kalau lah layua mangarisiak, ya kan? Ah, itu api nan ka manyudahi. Nah, jadi Nabi Muhammad, musibah nan manimponyo, Ustaz, kutikonyo ka Isra Mi'raj tu, bininyo lo maningga. Bininyo ko ndak sembarang bini doh, Pak. Segala harta kekayaannya habis untuk membantu suaminya berdakwah. A model harato Ibu Khadijah tu, nyo abihan mambantu Nabi. Kalau Khadijah nan kini, harato suami sajo abihnyo. Pak, Apak kalau lai dapek rasaki, jan diagiahan pitih ka induak-induak ko kasadonyo. Tinggaan jo dalam saku awak. Induak-induak ko kalau diagiahan ka inyo sado, Pak, lamak sabitunyo. Babitunyo dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam. Jadi tingganyo isi saku awak. Di ma talanyo talua urang ge di balai beko. Jua ka diganti. Ambo ndak maadu tu doh, Pak, maingekan. Kan ado lo awak nan takuik di bini. Iya kan? Dikumpuan sapitih ka inyo pambali rokok, ha, itu ya. Ndak buliah sarupo itu. Kepala rumah tangga kita, bukan perempuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu di rumah tangganya pemimpin wanita. Jadi camat buliah padusi, jadi anggota DPR buliah, jadi bupati buliah, jadi presiden buliah, tapi mamarentah suami ndak buliah, nyo junjuangan. Bu, lai sehat, Ibu? Ado rajo namonyo Firaun. Tapi istrinyo urang baiman, namonyo Asiah. Suami ko sangat kejam, Pak. Tapi beliau melayani istrinya itu, makan minumnya, itu ndak tangguang-tangguang, walaupun lakinyo ko kejam, kapia. Pagi-pagi Ibu Asiah tu kalau nyo ka mamasak, nyo imbau suaminyo. "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir." Ndak Firdaus, oh, Firaun. Jadi samba nan ka lamak tu bukan maha. Di kampuang ambo ado tulang-tulang jawi ko, nyo baka dek urang, nyo rauik. Iya kan? Diuwok ni ateh nasi, diagiah aia nasi, diagiah lado, diagiah asam. Namonyo cangkuak tulang. Ah, itu ndak tangguang lamaknyo makan jo itu, Pak. Ndak ado kolesterolnyo tu doh. Malamak. Jadi, paliang-paliang sakali mauwok tulang tu jo lado, diagiah aia nasi, paliang-paliang abih pitih 4.000, Pak. Sabab tulang tu satekong susu 3.000 balinyo. Ya kan? Tapi makan awak lah lamak, bukan yang mahal yang enak itu. Ibu-ibu, bapak-bapak, Ibu Khadijah maningga nan pamurah tu. Ndak lamo sudah tu maningga lo paman baliau. Kalau Ibu Khadijah tulang pinggang, paman baliau Abu Thalib tulang pungguang. Iya kan? Orang Quraisy segan dengan Abu Thalib ini. Jadi ketika Abu Thalib masih hidup, ndak taganggu Nabi dek urang Quraisy. Tapi sajak Ibu Khadijah maningga, tulang pinggang patah. Abu Thalib maningga, tulang pungguang lapuak. Luluih pinjaik, luluih kulindan, lurah ndak babatu, ijuak ndak basaga. Maka Nabi dan orang Islam ekonomi diembargo oleh orang Quraisy. Ndak boleh jual beli makanan dengan orang Islam. Sehingga sahabat-sahabat Nabi sampai maabuih kulik sipatu untuak dimakan. Ha, di zaman Nabi urang makan kulit sepatu. Ya kan? Ah, ke mana beliau pergi? Sesuai dengan ayat yang dibacakan oleh cucu saya tadi, beliau pergi ke masjid. Jadi, kalau tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan, abih dubalang basiak diri, ndak ada tempat manggapai lagi, maka berserah dirilah kepada Allah. Urang kini banyak pai ka karaoke. Iya kan? Ah, sinan tambah sansaronyo. Nabi itu ke masjid beliau pergi. Sedang beliau berkhalawat di masjid itu, tiba malaikat Jibril. Tahun dinamokan kutiko tu tahun rusuah. Ah, kecek malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, kita berangkat." "Ke mana?" "Dari sini kita ke Masjidil Aqsa, nanti take off ke langit yang ketujuh." Baa caronyo? Dibacokanlah ayat tadi dek Jibril. Itu untuk sekaligus meyakinkan awak, Pak. Ayat tu dimulai dek Allah mamuji dirinyo. Karano peristiwa tu ndak ditarimo aka. Ndak ditarimo aka, Pak. Urang manggaleh se dari Makkah ka Palestina tu, Pak, jo kudo, a bajalan pai ka Palestina tu 3 bulan ko sampai. Lah abih galeh beko pulang 3 bulan lo ko sampai. Isra Mi'raj tu 5 jam sampai ka ateh langik. Ha, di ma ka masuak aka tu? Supayo kito mengimani, Allah memulai ayat itu dengan memuji dirinya. Subhanalladzi, Maha Suci Allah. Sadangkan maiduikan urang, mambuek urang ndak pakai apak, ndak pakai induak, bisa Allah. Sia urang nan tak ado apaknyo jo induaknyo? Nabi Adam. Ah, bisa. Jadi, baa kajadian Nabi Adam tu, Pak? Jan dipikia nah, pacah kapalo awak. Nan jalehnyo ndak ado maso proses dari setetes mani berubah menjadi sebongkah darah, kemudian berubah segumpal daging, ditiupkan roh, lahir, kemudian dia bayi, kemudian mumayyiz, kemudian remaja, kemudian jadi rasul, kemudian tua, ndak ada. Di Nabi Adam tu dicetak dek Allah dari tanah, lansuang dibantuak, ditiupkan roh, lansuang nyo bujang, mudo, lansuang mintak bini. Baa mangko mintak bininyo, nampak dinyo buruang marpati bagaluik. Ndeh, kok baduo lo ambo sarupo buruang ko, baralah ka rancaknyo. Nyo dalam ati se ngecek tu nyo, jo sia ko ngecek, awak sorang. Iya kan? Kok baduo lo ambo, ya Allah, sarupo buruang ko, bisa lo mangecek-ngecek ambo. Allah Maha Tahu. Allah tahu bisikan hati. Innallaha alimun bizatis sudur. Allah tahu bisikan hati. Jadi, apak kok ka manyumpahi ustad jo muncuang sajo, jan dalam ati. Tu apak marunguik-runguik dalam ati, panjang lah kaji ustad ko, ceh. Awak jauah rumah awak, nan ka mati jo lah ustad ko capek. Jo muncuang sajo. Jan dalam ati, Allah ka tahu jo nyo. Ya kan? Adam, picingkan matamu, ceh. Sadang mamiciangan mato tu, tangilu tulang rusuak sabalah kida. Bukak mato, kecek Allah. Lah duduak se padusi rancak sabalah kida baliau. Dek arok ka bakawan, ah, babitun sakali. Nyo Adam namonyo mah, ada maunya. Ini ibu-ibu bapak. Ya kan? Nyo stop dek Allah. Engkau belum nikah. Jadi, nan bujang-bujang ko, kok ka diawai anak gadih urang, babini kalian tu. Lai tadanga di kalian tu? Jan salah-salah awai, takawai kawek baduri beko. Luko tangan. Tawai listrik, lakek, mati. Ah, dinikahkanlah. Ah, tu tapikia lo dek awak, sia nan manikahan Nabi Adam ko. Wali nikahnyo ndak ado, sabab Siti Hawa tu indak lo babapak. Malang lo sacaro struktur kamanusiaan Nabi Adam jo Siti Hawa tu, Pak. Ndak ado bamamak, ndak ado mintuo, ndak ado ayah ka maurus. Nah, jadi banggalah kito kini ado ayah awak. Ya kan? Jadi yang menikahkan beliau Allah. Nan jadi saksinyo malaikat. Uang maharnyo sahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Ikolah keistimewaan Nabi Muhammad, Pak. Sabalun tubuahnyo ado, namonyo sudah beredar di kitab-kitab yang turun sebelum Al-Quran. Ya kan? Apakah Nabi Adam itu bahagia? Bahagia. Kenapa Ustaz berani mengatakan bahagia? Ndak pernah carai. Ndak pernah manambah bini. Anaknyo 41. Di ndak ado kutiko tu gubernur manyuruahnyo KB lah. Bab itu presiden inyo, menteri inyo, gubernur inyo, bupati inyo, wali kota inyo, camaik inyo, lurah inyo, RT inyo, RW inyo. Di ambo nan tabayang, Pak. Baralah Siti Hawa tu batanak sari. Anak gadang-gadang, tingginyo 60 meter. Kiro-kiro bara makannyo banyak. Ha, ayahnyo bitu pulo, tinggi gadang, badagok, tinggi 60 meter. Asa gadang lo rumahnyo. Untuang awak ketek-ketek sagini, sasuai rumah BTN, sarupo rumah ambo di Limau Manih, tampek baliau manyapuik tadi. Rumah kami tu rumah BTN tu nyo, bangunan tidak normal. Sasuai lo jo gaji awak. Ya kan? Itu ibu-ibu. Jadi, urang dek lah banyak kini nyo buek saketek-ketek dek Allah. Kalau gadang kama tanah ko mambuek rumah. Ya kan? Hanyo buek se awak ketek-ketek. Cuma manusia ko badan ketek tapi karingkang gadang. Ya, salero gadang. Tanyo ambo ciek, di GOR ko ado ndak urang Hindu? Nan asli urang Padang lah. Ndak kan? Urang Buddha? Urang Katolik? Ndak ado. Urang Islam sadonyo. Pertanyaan ambo nan kaduo, ado ndak urang Islam di Rimbo Kaluang ko nan tak salat? Ha. Siko salahnyo, Pak. Kalau manuruik ambo, Pak, rancak kalua se dari Islam kalau ndak ka salat. Tu manipu diri namonyo. Ka manyampaikan amal awak, sadakah awak, infak awak, zakat awak, itu orang yang salat yang diterima oleh Allah. Orang-orang pemurah mengeluarkan hartanya, bantu fakir miskin segala macam, tapi dia ndak salat, tu amalnyo ndak diterimo. Aratonyo tu diganti dek Allah baliak. Dilipek gandoan, tapi pahalo ndak dapek. Jadi inilah yang akan kita sampaikan kepada remaja-remaja kita, Pak. Jangan dia menyia-nyiakan salat. Ambo lah bacoan hadis Nabi tadi, "As-salatu miftahul jannah." Salat tu anak kunci sarugo. Kalau anak kuncinyo ndak ado dek awak, baa awak ka masuak sarugo? Lah, nan kaduo, baa mangko Isra Mi'raj tu harus picayo awak, supayo awak manarimo jo aka jo iman awak. Asra. Allah mangabakan ka awak, "Subhanalladzi asra." Jadi, Nabi pai tu bukan dengan dirinya, kemauannya, bukan kemauan malaikat. Asra, Nabi jo Jibril pai diperjalankan oleh Allah. Allah tu sia tadi? Zat yang Maha Suci. Zat yang Maha Suci mampu ndak memperjalankan ke mana saja? Mampu. Nyo awak nan acok gagal, Pak, karano ati kumuah. Kalau Allah tu Maha Suci. Iya kan? Allah ndak mangecekan Isra doh, tapi Asra. Jadi, baa mangko sampai ambo kamari, asra. Diperjalankan dengan mobil. Ya kan? Ah, sudah tu, Isra Mi'raj tu baa mangko sukses. Karano perjalanannyo ndak sembarang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Haram tu, Pak, itulah masjid pertama di muka bumi. Namanya Ka'bah. Bara aura positif sampai kini tu, Pak. Salamo ambo sinan di hotel kan ado TV. Ndak ado nan langang urang taruih tawaf tu, Pak. Antah nan ma raminyo jo haji. Jadi, kalau kamanantian urang langang, awak pai umrah, Pak, ndak ka suo. Malah langang urang sinan, pai umrah, ah, ndak mungkin. Sato sa maikuik arus urang sampik tu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Basarah diri se ka Allah, aman sajo. Cuma awak lah gaek ko sudah tawaf jo sa'i tu ko, Pak, yo ndak tangguang sakik lutuik ko tu. Ah, urang ka mauruik ndak lo ado. Ambo caliak urang nan babini lah bauruik-uruikan. Ibu dan bapak, itu sajo. Jadi, kalau ka dinantian urang ka langang, ndak ado. Nah, bara aura positif di Masjidil Haram tu. Sudah tu, kama Nabi pai? Ilal Masjidil Aqsa. Masjid Aqsa ko sia mambuek? Nabi Sulaiman. Lah bara abad tu, bara aura positif di dalam. Itu nan dipiliah dek Allah untuk perjalanan Nabi. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kalau Isra Mi'raj ko minal lapau ilal lapau, ambo jamin gagal. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal lapau ilal lapau, gagal. Ah, sudah tu alai. Barakna haulahu. Ya, jalan nan ka ditampuah Nabi tu sajak dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, sampai ka langik nan katujuah, lah disteril dek Allah. Iblis, jin, syaitan, gondoruwo, mak lampir, alai. Sandal bolong, alai. Babi ngepet, tuyul, ndak mampu mangganggu parjalanan tu. Barakna haulahu. Jadi, kalau ingin iduik awak ko diberkahi, rumah tangga awak diberkahi, rasaki awak diberkahi, perjalanan kita minal masjid. Ambo antah kebetulan, Pak, antah baitu kahandak Allah. Sajak bujang di ma ambo tingga, Pak, itu dakek musajik se. Sahinggo ayat-ayat nan ambo baco salat kalau ambo jadi imam, Pak, itu ambo simak se dari imam nan gaek tu, biko ambo tanyo, "Surek a tu, Pak?" "Bang, kok ang tanyo?" je, umua ambo 21 tu. Ambo ingin lo mahafal, je. Surek Sajadah nan dibaco pagi hari Jumaik tu, itu ambo hafal, ambo lah babini, sadang istri ambo manganduang. Sambia maraton kami pagi, ambo hafal jo surek Sajadah tu. Sudah tu surek Al-Insan. Hafalan lama itu insya Allah lai ndak ilang. Ya kan? Jadi ambo tingga dakek musajik se, Pak. Kini dapek rumah di Limau Manih, lah 38 tahun lo ambo sinan, dakek musajik yo. Kalau ndak pai lah urang ka musajik, sadakek tu musajik, Pak, itu ndak talingonyo nan pakak tu, tapi atinyo. Ya kan? Atinyo nan lah pakak. Dekat masjid. Jadi masjid itu banyak aura positif. Jadi karajo awak malam kini ko, Pak, mambaco sejarah, bukan maulang tahunan. Iya kan? Ajalehan ka urang nan mangecek bid'ah. Tapi kalau ulang tahun awak, iyo bid'ah. Ndak ado ulang tahun dalam Islam. Iya kan? Jadi, baa ka itu tu ulang tahun kemerdekaan, bialah. Itu dek gadang ati awak Merdeka terjajah baratuih tahun. Tapi karajo awak nan positif lo. Ambo kecek ka Pak Lurah jo Pak Camat, jan dipadia jo urang Padang ko manjek batang pinang, itu pembodohan. Sia nan manyuruah dulu? Wilhelmina, rajo Belando. Iya kan? Nah, kalau ado hari-hari aponyo rajo Belando tu, ha, nyo tabang batang pinang, nyo agiah minyak gomok dagiang, latakan hadiah di ateh. Ha, disuruah urang awak mamanjek. Ndak inyo dah. Iya kan? Ha, nyo sorak-sorak di bawah tu. Cubo caliak nan mandapek hadiah sia ko? Urang nan mamijak kawannyo di bawah. Alai rancak ajaran tu. Pak Lurah buek perdanyo lai jo Pak Camat. Acara kutiko ulang tahun kemerdekaan, undang BNN untuk menerangkan kepada remaja bagaimana bahayanya narkoba, ganja, segala macam. Saya sudah lihat di Kabupaten Agam, di Kecamatan Banuhampu, urang nan kanai dek kecanduan narkoba tu, Pak. Akhirnyo dagiangnyo abih, tambah jo panyakik AIDS, baulek sagalo rongga iduangnyo, baulek rongga talingo, pi ndak mati. Nyo siksa dek Allah belasan tahun. Tu ado videonyo. Ah, itu nan ka diundang, ditutuik baiko jo ceramah agamo. Ha. Ya, Ustaz Firan nan lain. Ya, ko Ustaz. Ya, banyak nan lain mah. Kalau Ristawardi itu nyo pai ka nan lain lo. Ya kan? Ha, tu. Jadi itu acara nan positif. Labiah-labiah anak-anak nan manjek batang pinang ko, Pak, sagalo jalan nyo ambek, minta sumbangan. Ya kan? Itu ajaran nan tak baik, minta sedekah di jalan tu. Lai tadanga Pak Lurah tu. Ya kan? Ajaran nan tak elok tu dah. Kalau berkemauan, kita bisa diubah, Pak. Kabupaten Agam, para jamaah Banuhampu, Sungai Pua, Canduang, Ampek Angkek, tu tetap mengundang BNN remaja itu. Ya kan? Jadi dengan adanya tayangan film seperti itu, mudah-mudahan bisa ditekan, walaupun belum habis. Ba mangko ndak bisa abih narkoba ko, Pak? Nyo ado oknum nan sato manggaleh. Siko Kapolda na dulu, lai takana, Pak. Ah, tu nyo. Tungkek nan mambawa rabah. Ya kan? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah sakik pulo. Ah, makna lah dapek pantun ambo tu, jan maangguak-angguak deh. Dokter maubek tu lah banyak lo nan sah. Ambo mangaji di Pakanbaru, Pak. Dituruik dek kapalo penjaro ka musajik. Siang ari ado kegiatan, Buya? Ndak. Kok mangaji kito di penjaro, Pak? Banyak anak-anak gadih, Buya, kini di dalam penjaro, cek. Itu kasusnyo rupo narkoba ko nan mancandu, Pak. Kalau awak mengedar, dapek lalu agak satangah kilo sajo, Pak, tu gaji 50 miliar. Ah, tu mangko barabuik urang mancari karajo itu. Kalau ndak tatangkok, kan hebat tu. Iya kan? Ado nan lah kanai 25 tahun, kaluanyo lah bebas, nyo ulang baliak. Ha, kalau urang mamakai, ndak bara nak kanai hukuman, Bapak. Iyo manangih ambo mangaji di penjaro tu, Pak. Anak-anak gadih tu rancak-rancak. Penjara wanita dan penjara laki-laki dipisahkan itu. Jadi berbahaya sekali. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin. Itulah keadaan nagari, dek ari lah ka ampia kiamaik mungkin. Namun kito waspada taruih, Pak. Karano kalau baranak, kaik ndak sakah, tali ndak putuih. Anak awak sampai hari kiamat. Tapi kalau bini carai awak, Pak, tu mantan istri. Tapi dengan anak tidak ada mantan anak. Itu pesan Pak Camat tadi. Tawuran-tawuran tu kan, Pak, kadang-kadang nyo mairuik lem tu, ilah ilang keseimbangan akal. Lem tu sajo, Pak, itu carian jo lah solusinyo tu. Untuak marakek sipatu bisa ndak bahan nan lain. Asalnyo buek jo dek urang itu, pasti jo diiruik dek urang. A bahannyo nan lain parakek sipatu tu? Ndak bisa ndak tapuang kanji sajo? Tapuang kanji ko tu dimasak jadi bubua nyo, Pak. Ndak ado. Ado. Ndak ado nan baiak nak mairuik lem. Ya kan? Tapi kalau dia sudah mendirikan salat, sudah dijiwainya semangat salat, rasa takutnya kepada Allah semakin tinggi, rasa percaya dirinya semakin tinggi. Urang kalau banyak bahubuangan jo Allah, nak, nyo ndak kecewa dalam iduik kan. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam. Diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Indak ado istilah putuih aso, yo nak. Alun dapek karajo lai, ijazah lah kalua S1, S2. Usahawan ijazah tu, ada salah seorang insinyur pertanian sampai nyo doktor, urang Alahan Panjang. Nyo ndak mancari karajo di kota doh, Pak. Mendidik orang kampung bagaimana bertani secara modern. Berlipat ganda hasilnya. Sekarang dia sudah menjadi miliarder dengan bertani. Jadi, ilmu awak tu dipagunoan di kampuang. Kalau mancari karajo sajo, labiah-labiah kini, Pak, ado karisiak jadi daun. Lah sudahnyo jadi polisi, tu jadi satpam lah baliak. Bilo nan mudo ko ka dapek karajo lai. Ini bapak-bapak ini. Kan? Ha. Karisiak jadi daun namo tu. Kalau pensiun tu, yo pensiun. Nan tak ado pensiun tu mubalig. Sabab jadi mubalig ko ndak sado urang bisa. Ha, pabilo pensiunnyo, sakik barek, ndak talok pai lai. Sudah tu mati. Ha, itu mubalig. Dek Apak kalau lah pensiun jadi polisi, jan malamar jadi satpam nak. Di rumah sajo lai. Lai tadanga dek Apak den kecek tu. Agiah kesempatan nan mudo karajo. Kama lo pai kaji awak. Tapi ndak baa tu doh, yo ndak? Nah, doanyo ambo sehat, yo, Bu. Ambo doa lo ibu-ibu, apak-apak sehat. Ambo doa aminan dih. Ya Allah, masuakkanlah jamaah nan dalam musajik Baitul Hikmah kini ko, bia mudo, bia gaek, bia nan ka mati biko, bia nan ka mati bisuak, masuakan ka sarugo sadonyo, ya Allah. Kalau ambo tambah jo kaji ko kuah soto lah babau. Kalau ado nan salah, maafkan ambo yo, Pak, Bu, yo. Kalau diagiah maaf ambo. Ibu-ibu, apak-apak, ndak ado nan salah tu. Semoga diberi kesehatan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.